Bueno, querida gente, si hay algo que hemos conseguido en estos 20 de años largos de hacer la fogata, es que a veces nos amenazó la lluvia, otras veces hubo situaciones que parecía que la impedían, pero nunca se cortó. Nos fuimos sumando con los vecinos del barrio, con la Murga Matadero Sur, también compartieron con nosotros las gaitas asesinas de San Virulay. Bueno, se ha sumado un montón de gente a lo largo de estos años y creo que es posibilidad de que no cortemos esta ilusión, ¿no? Donde uno no solamente quema muñecos, sino que este fuego es un fuego que no tiene el espíritu de destrucción, sino un espíritu de purificación y que haga que de algún modo estas ideas que uno tira en este fuego y en este humo nos den alegría y que el brillo del fuego en los ojos sea una constante y que nos permita realmente poder hacer un montón de cosas. Yo ahora, si me dicen, voy a empezar la cuenta regresiva. Ahí yo les diría que abran todos sus micrófonos y la cuenta regresiva la hagan conmigo. Y cuando lleguemos a uno, todo el mundo puede prender la fogata y disfrutemos, chicos. La verdad que es una alegría aún en este formato poder concebir una hermosa fogata. 10, 9, 8, 6, 5, 0. ¡Tenemos fogata 2020! ¡Felicidades para todos! ¡Vamos! ¡Otro año con ¡Aguanta el perro! Con un fuerte aplauso por todos los fuegos. ¡Viva Musto! ¡Viva! Gracias por compartir. ¡Bravo! ¡Bravo! Lo hemos comprobado. ¡Salud para todos! ¡Salud! ¡Felicidades! ¡Viva la Musto! ¡Una gran emoción! ¡Viva la Musto! ¡Viva la Musto! ¡Viva la Musto!